Kaluihan Bali sampun kasub pinaka tetujon wisata internasional antuk adat istiadat miwah budaya. Parindikan puniki nabdabin utsaha nglimbakang pariwisata ring Bali, inggih punika désa wisata. Bali pinaka wewidangan sané dahat kasub kantos ring dura negara, antuk kaluihan seni budayaipun saha mawiwit saking agama wiadin budaya lokal sané masios-siosan. Antuk kaluihan pakantenan Pulo Bali, kasobiahang antuk kawéntenan seni budaya Bali, palemahan, spiritual, wisata swing, air terjun, miwah pertanian. Indik punika kajangkepin antuk kawéntenan désa wisata. Kepala Désa Abuan Susut Bangli I Wayan Widnyana maosang, pangalang utama sané kaarepin indik nabdabin panglimbakan désa wisata minakadi infrastruktur, SDM miwah faktor sané tiosan. Dané ngaptiang, pamréntah miwah stakeholderipun mangda setata ngwantu pangupaya panglimbakang désa wisata sané dahat mabuat ring krama Bali. Pasar sebenarnya sudah ada, tinggal menyiapkan infrastruktur dan pendukung-pendukung sebagaimana layaknya objek wisata itu. Nah, sehingga ini sangat ke depan menjadi prioritas yang akan menjadi atensi kami, perlu dikembangkan. Kemudian dana yang ada di desa ini sudah besar, nah, sehingga kita arahkan untuk mendukung infrastruktur pengembangan pariwisata desa ini, Pak. Kawéntenan désa wisata kaaptiang prasida nyelehin pangalang antuk nglimbakang pariwisata, malarapan antuk ngamolihang Bali sané ajeg. Putu Ratna, Bali TV.